Ara nejmeɛ tiẓallitin, acu ay axir? Tqeddim, aqeddem, nqeddem-itent, neɣ nwexxer-itent? Kan akka s lemɣawla. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni muqqaren, yeɛni di Lqur'an Lkarim, yeɛni neẓra, ula di laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, llan muqqaren ḍuhrayn, lɛicayn. Yeɛni nezmer ad nejmeɛ ṭṭuhur akked lɛaṣer, nezmer ad nejmeɛ lmeɣreb akked lɛica. Anwa ay axir, ad ten-id-tqerreb, ad ten-id-tqeddem neɣ ad twexxer? Ay axir ad ten-nwexxer a lḥaǧ. Ad nwexxer, ay axir a lɛulama. Ṭṭuhur, lɛaṣer, ɣaliben lɛibad ttqeddimen-t. Maɛlic a lḥaǧ, yeǧuz ad iqeddem yiwen lɛaṣer ad t-iẓẓal di ṭṭuhur, ma yella yesɛa lɛuder d amsebrid i yella, neɣ ad iqeddem lɛica ar lmeɣreb, walakin ma yella yezmer, iwala ad yaweḍ ar lweqt n lɛaṣer, ad yeǧǧ ṭṭuhur ar lɛaṣer xir, ad t-ixxer a lḥaǧ, neɣ ad ixxer lmeɣreb ar lɛica. إذن التأخير أولى من التقديم، ولكن يجوز، يعني، di ccṛeɛ yeǧuz a lḥaǧ ad iqeddem. إن شاء الله, balak ad nuɣal s wagi. إن شاء الله. Wid iteddun, afud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu lwaldin. Nekkni, إن شاء الله, akka i newweḍ nessuli nnuba-nneɣ. Timlilit s warat n umdan, limayl atan yettɛedday-d. Ad ten-din nettraǧu s waṭas n leɛnaya. Wa nemlil nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.